Lakliba Ningol Chakkoiba kumhei mari leinana City Police ki OC da lichingba personal shingna Khwairamband Keithel da pot Leiba Lakliba Meeyamgi Yaiphanaba makhal-makha gi thourang sing paikhattuna Akanba Maongda Hotnari hiramasigi matang da City Police ki deployment commander Akanba Maongda hai handak numit kharani asida Diwali amadi Ningol Chakkoiba gi kumhei mari leinana Khwairamband Keithel da pot Leiba Laknaba mi gi masing ka hena yamkhalakpada maram oiraga City Police ki personal shingna Meeyamgi damak Akanba thourang kayabulu paikhatli thourang asi maru oina pot Leiba Lakliba Meeyamda khurau thangdana amade phatta nungda amata yaudana nungaina pot leinabade masigi damak thangal lambida police booth ama hangdoktuna pot Leiba Lakliba Meeyamgi apet penda amade complaint na chingba pumnamak lawduna makhoigi Yaiphanaba honade police booth asida maru oina lakpa complaint de pot Leiba lakpa matamda angang sing mama mapaga mangnaba lakminaba masal thiba khangnadaba amade pot chitha nantha hopana chingbagi complaint singne madu pumnamak maikai marida paliba loudspeaker gi khuthangda lauthoktuna amade thiminnabagi thabak chathei masiga iroinana potchai yamna leiduna puthok pusin tawbada khudong chadaba yaurok matamda police booth asida thamlamdaga makha tana Keithel kahanbadasu aikhoina angama mateng pangde Imphal West District ki SP, Imphal West Police Station ki OC, SDPO, Additional SP Law and Order amade City Police ki OC ki meeting makhada paikhatliba thabak thoram sing asina yamda aduki matik kanaba pire pot Leiba Lakliba Meeyamna chathok chasin nungainaba gari sing park tawbagi thabak tasu City Police na Akanba Maongda senabagi thabak chathai mafam chadana gari khamba amade gari changba yadaba mafam sing ningthina ngak selaga thable masi pumnamuk Meeyamna Diwali amade Ningol Chakkoiba gi kumhei ase nungaina pangthoknaba honabani haina mahangna makha takhi Khoi Ningol Oibising amade akhoi Diwali kumaina lakpasida akhoi City Police ki sida akhoi board ama thamaga akhoi lakpiba kumai harau jige loinana yamna santi oiba nungai yaifaba ama woinaba amasung lakpiriba praja khudimakse soida ngamdaba nungai yaifaba amasung woinaba aduga masida akhoi help tawnawi nungta akhoi police board ama hangtokchabani koida City Police na yam kanna honajaraga akhoi lakpiriba khudimakta akhoi mai magi poreba pochai sing aduga kaigumba moi gi pochai yamna porak pokholak leibada akoi makha leiningma ha tar gi akoi na butsi da moina thamamaga akoi gi mi adum 24 hour akoi senajaraga moi gi adum pugeba amasung akoi na thamjariba mamangda thamiba akoi mayam laiba mayam ji ising thamdana adagi laiba khudimak sigi mateng pangnaba akoi nupi thana adagi akoi officer akoi OC dagi horoga yam kanna akoi 24 hour akoi senajaraga khudimak festival je soida ngamdaba nungaya phaba pangthokna yang kan honajari